Sisimiut TV-ata aallakaatitsinissaanut immiuteriikkamut isiginnaarluarina. Maani pisarnertut aallakaatitsivinnguatsinni pulaartoqarluta aallakaatitsissaagut. Sapaatip akunnera kingulleq Qeqqata Kommuniata ingerlataanik Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniornissamut tunngatillugu alakkarterisoqarpoq. Tamatumunngalu tunngatillugu maani isersimasoraakka borgmesteri Malik Berthelsen aammalu maani namminersortut ilaat takornariartitsisartoq Bo Lings Sirius Greenlandimiit imaluunniit naalisarlugu aamma taaginnartarpaat Siriusimiit, tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Aallarniutigalugu Malik Berthelsen, taanna alakkarterinersi aqqusinniornissamut tunngatillugu alakkarterinerummat, taassuma takuniarnera eqqartulersinnagu aqqusinniassamut akuersissut taanna innuttaasunik kingullermik ataatsimiititsigatsi eqqaanikuugat, tassa taanna utaqqineqartoq suli utaqqineqarpa? Suu, tassa avatangiisinut pinngortitamut uumasunullu kingunerisinnaasaanik nalilersuineq VVM-imik taaneqartartoq marsip 11-iannikkut 13-ianut tungaanut tusarniaassutigineqarnikuuvoq. Taavalu tassani kikkulluunniit tusarniaanermi akissuteqarsinnaanikuupput oqaaseqaateqarlutilluunniit. Taava tassa tusarniutigereernerata kingorna inaarutaasumik akuersissutigineqarnissaa Naalakkersuisunit suli utaqqivarput, kisianni ilisimatinneqarpugut tassa sapaatip akunneri marluk missaanni qaangiuppata akuersissutigineqarnissaanut siunnersuut piareerissasoq. Suliassap aallartinnissaanut suliariumannittussarsiuussinerit tamakkua tassa aallarteriaannaasut oqaatigineqarsinnaappat? Tassa piariliivipput suliariumannittussarsiuussinissaanut atortussat, tassa materialinik taaneqartartut massakkut allaffeqarfitsinninngaanniit ulapputigineqarput, naatsorsuutigaarput ulluni qaninnerni piariivillutik piareerissasut, taamaalillutik tamanut saqqummiussinnaanngussavarput suliariumannittussarsiuussineq. Neriulluta Naalakkersuisuni akuerineqassasoq qanittumi. Pulaartup aappaanut saalaassaagut, saatsinnaguli oqaatigilaassavara Bo Lingsi tassa qallunaatut oqaaseqartuummat, kisianni aamma kalaallisut piumaguni oqalussinnaavoq, oqaluttartormi ilaasa nalunngilluarpaat. Bo Lings aperaara takornariat sullittagaa qanoq amerlatiginersut. Et løst tal er omkring 1800 gæster. Missiliukanniinnarlugu 1800 missaanniittut Arctic Circle Trail, tassa Issittumi takornariarfissaq atortarpaat, amerlanersaat aasakkut tikittarput ikinnerusullu ukiukkut. Taakku tikikkaangata sullissisartunut unnuisarfinnullu assigiinngiiaartunut agguataarneqartarput. Uagut nioqqutigut killeqarnerusut ingerlattarpagut, ukiuuneranilu samminerusarparput Kangerlussuup Sisimiullu akornanni cykelertitsineq sisoraatinillu ujakkaartitsineq. Taakkununnga pisisartunut assartuussineq nerisassaqartitsinerillu isumagisarpagut, taakkulu eqqartortillugit pingaaruteqarsoraara oqaatigissallugu. Takornariat 1800 tusaannarlugit umiarsuarnut ilaallutik takornariartartunut sanilliullugit amerlarujussuarpasinngillat, kisianni uagut suliarput misigisassarsiortitsilluni takornariartitsisarneq. Eqqarsaatigigutsigu tassani kaaviiaartitat 65 procentiat maani sumiiffitsinni kaaviiaartinneqartarpoq, allatigut takornariartitsisarnermut sanilliullugu. Og det tal, det er langt mindre for andre typer turisme. Malik, taanna alakkarterinersi saalaarutsigu, kikkunukua tassunga alakkarterisinneqartut? Snescooterit katillugit aqqaniliulluta ingerlaarpugut, tassanilu peqatisereernikuuagut tassa entreprenørit aqqusinermut suliariumannittussarsiuussinissamut neqqerooqataasinnaasut, taavalu taassuma saniatigut aamma takornarialerisut, taavalu kikkulluunniit aamma peqataarusuttut tassa peqataasinnaanikuupput. Angalaneq ulluinnannguatsiarparsi. Tassa imaappoq maanngaanniit Kangerlussuup tungaanut, naluara Kangerlussuaq qanoq tikivitsigisimanerissi, qanoq angalatigivisi imaluunniit qanoq isoqartutigisoq anguvisiuk? Tassa ullaakkut arfineq-pingasunut maanngaanniit aallaratta, unnukkut tamaanga apuuteqqippugut aqqaninngulersoq. Tassa 15 timingajaat aneereerluta angallarpugut. Tassa Kangerlussuarmut pivugut, tassami soorunami nunaqarfittaanut apuutinngilagut, aputeqannginnami Kangerlussuaq Killevilemi pitsatuuteriarluta snescooterillu orseqqeriarlugit uterpugut. Aqqut takingaatsiartoq aammalu pissangagineqartoq amerlasuunillu aamma qilanaarineqartoq. Suatungaajuna takuniarisi? Tassa aqqusinersuassatut tassa taanna aqqutip aqqutissaa entreprenørinut takutinniarlugu sukkoqquussanersoq neqeroolerunik takorlooruminartinnerussammassuk aamma suliassartik, taava tassa aqqutissaa atuaqqissaarlugu ingerlavugut. Una nalinginnaasumik aasakkut pisuttartut imaluunniit snescooterinik Kangerlussualiartartut aqqutaa atoqqissaarnagu kisianni avannarpasinnerusukkut ingerlavugut. Aqqut takingaatsiartoq ila taava takorlooruminarsinerluni siullermik ATV-nut aqqusiniortoqartussaammat taanna qanoq isikkoqarumaarnersoq tassami assitatigut takorloorneqalereerpoq ila qanoq isikkoqarsinnaasoq aqqut taanna tamarmi. Kisianni nammineq isissinnik takullugu qanoq takorlooruminarnerutigilerpa? Tassa tupinnaannartumik pinngortitarsuaq taanna aqqutigisassaa alutornartorujussuuvoq aamma nalinginnaasumik snescooterimik aqqutigisartakkatsinninngaanniit allaanerusukkoornera taava alutornarnerutikkammiuk immaqa aqqutigisanngeriaratsigu taavalu hoteliliorfissatut illuaqqiorfissatullu aamma inissisimaffiusut assorujussuaq isikkivigissumik inissisimallutik ingammik taanna Pingup qaqqaata eqqaani hoteliliorfissatut akuerineqarnikuusoq taanna immaqa nunarsuarmi hotelit isikkiviginnerpaartaannut ilaassaaq inissisimaffia torrangaarmat. Taavalu aamma tasersuup titartaga siulleq takanuuna itinnermi kujataatungaatsiortussaanikuugaluartoq pikuuna avannaqquunnera isumaqarpunga assorujussuaq alutornaqutaassasoq tappinnga nunataa aamma kusanarlunilu alutornarnermik qaqqartuujunngikkaluarluni qummukarusaartoq nuannersoq assorujussuaq aasakkut aamma assut kusanarunarpoq. Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqut Bo Lingsip taamannariaqalugu ingerlavigisareerpaa. Det har jeg ikke tal på. Mange gange. Mange gange. Ja. Ja. Aperaara qasseriarsimaneraa. Taamannariaqalugu 100 sinneqalugit apereqqippara aqqusinniorfissap ingerlavissaa takullugu qanoq igineraa. Den rute, vi kørte, som ligger nord om Tasersuaq, Aqqusinniassaq Tasersuaq avannaqqullugu sananeqartussaq uagut angallavigisartakkatsinniit allaanerulluinnarpoq, tatsit ungaqqullugit ingerlaveqarami. Portusuukkut ingerlagatta isikkivigilluinnartumut pivugut, aqqut nutaarluinnaq, ingerlavik nutaarluinnaq, aqqutigisartakkatsinniit isikkiviginnerujussuaq, tupinnaannartumik kusanartumik nunatalik, assut takornariartitassaqqilluinnartoq. Med et meget, meget stort potentiale set med turistmæssige øjne. Hvad synes du selv? Bo Lings aperaara aqqusinniorfissap ingerlavissaa qanoq igineraa. Det er en meget essentiel ting. Isumaqarpunga Sisimiunut Qeqqatalu Kommunianut takornariartitsisarnerit ineriartorteqqinnissaannut pingaarutilerujussuusoq. Kalaallit Nunaata sinnerani asseqanngitsumik neqerooruteqarsinnaalissaagut, Sermersuarmiit sineriammut imaq tikillugu ingerlaffigineqarsinnaasumik aqqutaanilu nunamik silaannarmillu taamak allanngorartigisumik maani nunami allani periarfissaqanngilaq, maani kisimi naammattuugassaavoq. Eqqartoriikkakka takornariartartut 1800 ilaatigut pisukkiartorlutik tikittartut eqqarsaatigalugit aperisinnaavugut aqqut taanna atorlugu saniatigut allanik nioqqutissanik neqerooruteqalersinnaavugut 1800-millu gangerlugu. Taamaammat oqaatigeqqiinnarlara pisukkiartartut allallu taakkuummata maani nunami aningaasanik atuisartut. Og igen med fokus på, at det er adventure-turister, som er turister, der virkelig lægger nogle penge i lokalsamfundet i Grønland. Bo Lings aperaara aqqusinniortoqarneratigut takornariartartut amerlissanersut ilimagineraa. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Det gør vi. Qularutiginianngilara, aap. Når du siger, at det er uden for de sædvanlige ruter. Bo Lings aperaara aqqusinniassap ingerlavissaa sungiusimasaannit allaanerulluinnarnersoq. Tale om her. Det er det, og det er det specielt på den sidste halvdel, fra, altså når man kører fra Sisimiut ind imod Kangerlussuaq. Den sidste halvdel. Taamaappoq soorlu Sisimiuniit ingerlagaanni aqqutip qeqqaniit sinnerani Kangerlussuup tungaanut aqqutigineqartartumiit allaanerujussuuvoq, soorlu Maliup oqaatigereeraatut Pingup nalaani Qatsissumut pigaanni tamaaniipput qaqqarpassuit Tasersuup avannaatungaaniittut, tamaanilu aqqusinniassap ilaa 400 meterit angullugit qatsitsigisumiittussaavoq, allaat Tasersuup tungaanut qanilluni tupinnaannartumik isikkivigissoq. Qularnanngilarlu erseqqaritsillugu 100 kilometerit arlallit tikillugit isikkiveqarsinnaasoq, tupinnaqaaq. Med en helt fantastisk flot udsigt, altså. Man kan se sikkert flere hundrede kilometer i hver retning deroppe fra. Det er fantastisk. Malik, tassa isikkivigissua taanna eqqaatsiarparsi, Puup aamma oqaatigivaa assut isikkivigissorsuusoq. Assiliisimagassi kommunillu aamma Facebookimi qupperneranut ilisillusi. Tassa tassani takuneqarsinnaavoq qanoq isikkivik oqaraanni oqaatigilluinnarlugu isikkivik qanoq pikkunartigisoq. Qanoq naatsorsuuteqarpit soorlu tamakkua pilerisaarutitut atorluarneqarsinnaassasut siunissami takornariartitsinikkut? Ilaana aamma nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu ukiuni kingullerni ila Issittoq soqutigineqaleraluttuinnarami taavalu taakku adventure turistit misigassarsiorlutik takornariartartut aamma annertusiartorlutik. Taamaattumik isikkiviit taamakku sanartigisut qularutiginngilarput kommunitsinnut takornariartartut suli amerlanerulissasut aammalu immaqa aningaasaateqarnerusut aningaasanik tunniussaqartartut pinngitsoorata siunissami takusalissavagut tamaanga tikittut. Aamma qularutiginngilara nunarsuaq taamak ingerlavigalugu pikkunartigalunilu nuannertigisoq naatsorsuutigilluinnarpara nunatta avataaninngaanneersoq turistit kisimik pinnatik kisianni aamma kalaaleqatigut soorlu sinerissaminngaanniit maangakaasalissasut cykeleriarlutik, ATV-eriarlutik taavalu ukiukkut aamma langaannerlutik immaqa angalaartartut qularnanngitsumik amerlanerulissapput illuaqqani kialaartuni iserfissaqalerunik taamaallutik aamma akiliillutik soorlu suppitorsinnaalerlutik unnuillutillu. Qularnanngippoq nuannarineqassasoq assut. Pilersaarut tassa soorunami amerlasuunik soqutigineqarpoq qilanaarineqarlunilu. Kisianni aamma soorunami illuatungiliisoqartarpoq. Kisianni aamma immaqa illuatungiliinngikkaluarlutik aamma paasiuminaatsitsisoqarpoq. Soorlu taanna Facebookimi assini ikkussivigisimasassani allalluni oqaaseqarfigineqarsinnaammat tassani takuara illuaraliorusukkaluartut soorlu Sisimiut kangiatungaani tamakkua paasiuminaatsikkaat sooq akuerineqarsinnaanatik. Kisiannili kommunip innersuuttaraluaraa soorlu Kangerluarsuup Tullermi illuaraliortoqarsinnaasoq. Kisianni kangiatungaani soqutigineqarpoq illuaraliorsinnaaneq. Kisianni sunaana aporfiusoq tassani? Tassa siullermik malittarisassaqarpugut sumi illuaraliortoqarsinnaanersoq tassa kommuni tamaat eqqarsaatigalugu kisianni ilumoorpoq periarfissat killeqarput kisianni kommunalbestyrelsimi immaqa siornaanngikkuni ukiut marluk matuma siornanngulerput, naa, siornaasimassaaq akuerinikuuarput kommuni tamaat innuttaasut pilerigisaminni illuarartaarsinnaassasut, illuaraliorsinnaassasut nuannerunartitaminni imaluunniit piniariarfissatut periarfissagissaartutut isigisaminni killilersuinertaqanngitsumik innuttaasut namminneq nunaminni illuaraliorsinnaanerat akuerinikuuarput taamaallaalli akuersissutigineqavinnissaanut tassa naalakkersuisoqarfik utaqqiinnarparput. Tassa periarfissikkusuppagut innuttaasut nuannaarlutik nuannersumik inuuneqarnissaannut illuaraliorsinnaanissaat sumiluunniit. Taamaallaat assigiinngitsunik malittarisassaqarpoq ungasissutsit soorlu 1 kilometeri taavalu nunaannarmiikkunik soorlu kisimiikkusuuittut eqqarsaatigalugit aamma 5 kilometerinik ilaa ungasissuseqarput kisianni makkua soorlu Sisimiut qaninnerusumiittut immamullu qaninnerusut taakkua soorunami imminnut qaninnerupput soorlu 60 meteri, 100 meteri, eqqaamanngilakka kisitsisaat. Naalakkersuisut akuersissut tunniutissappassi qaqugu naatsorsuutigineqarsinnaava tassami taava taamaalillutik taakkua illuaraliorusukkaluartut illuaraliorsinnaanngorlutik kangiatungaani, immaqa Kangerluarsuup Tullermiunngitsoq. Tassa neriuppugut aasartinnagu akuersissutigineqassasoq taamaalillutik innuttaasut pilerigisaminni qinnuteqarsinnaanngorniassammata. Erseqqissaatigissavara una, kangiatungaa kisimi pineqanngilaq kisianni kommunip nunataa tamaaviat Maniitsuminngaanniit Sisimiunut pineqarpoq sineriak tamaat. Bo, du har nævnt forskellige produkter, som I sælger til turister. Bo Lings aperaara takornariarusuttunut nioqqutigineqarsinnaasut allat aqqusineqalerneratigut pilersinneqassanersut. Kan komme flere? Helt sikkert, ja. Der kommer flere produkter på, lige så snart at muligheden for at køre imellem Kangerlussuaq og Sisimiut, den bliver åben. Qularnanngitsumik aap, nunarsuaq tamaat isigalugu takornariartitsilluni cykelertitsisarneq annertoorujussuarmik ingerlanneqartarpoq. Uagullu ukiuunerani cykelertitsinermik neqerooruteqartarpugut cykelip assakaasui silittut atorlugit. Aperineqartalereerpugullu qaqugumiik aasakkut cykelertitsisalissanersugut, qaqugulu allanisulli atortorissaarfiusunik neqerooruteqarsinnaalissanersugut. Aningaasarsiorfiusinnaasut eqqarsaatigalugit tassani eqqartorpagut takornariat sunngiffimminni sammisartakkaminnut akileerusussuseqartut sakkortuumik misigisaqarusuttut aammali inuulluataarfiulaarsinnaasunik atugassaqarusuttut, tassa pitsaasumik sullinneqarnissaminnut akileerusuttut, tassalu taamaalilluta aasami ukiumilu cykelertitsisarnermik aammalu ATV-nik angalatitsinermik annertusaasinnaavugut. Aap, amerlasoorpassuarnik periarfissaqarpoq taagorneqarsinnaasorpassuarnik. Misigisassarsiorneq ataasiinnaatinnagu periarfissaqarpoq, tatsini qajartortitsineq saniatigullu cykelertitsineq. Ila ineriartortitassarpassuaqarsinnaavugut. Der er mange forskellige muligheder, uden at listen den er udtømt her, så er der mange forskellige potentielle muligheder. Kombinationsturisme. Noget af det i kajak over søerne, noget af det på cykel. Vi kan blive ved med at udvikle. Bo Lings aperaara takornariartitsisartut allat nutaanik sunik nioqquteqartalissanersut nalunnginneraa. Det kan jeg kun gisne om. Men altså, det er jo klart, der bliver en øget konkurrence på området, og det er jo godt. Eqqoriaannarneqarsinnaapput, qularnanngitsumilli unammilleqatigiinneq annertunerulissaaq, tamannalu tamatsinnut ajunngiinnassaaq, eqeersimaarnerulersiinnassavaatigummi amerlanerusunillu neqerooruteqarsinnaalersilluta. Neqeroorutimmi assigiinngiiaartuaannarput, pisiumasummi nioqqutigineqartartut assigiinngissusiinut isiginiartarput, piumasatillu immikkoortissinnaasarlugit. Takorloorsinnaavarali nioqqutigineqarsinnaasut allat takkukkumaartut uagut suliarisartakkatsinniit allaanerulluinnartut annertuunngortinneqarsinnaasullu. Som ligger helt uden for vores forretningsområde, men også som kan blive store. Malik, Boop oqaatigisaatut nioqqutigineqarsinnaasut imaluunniit soorlu takornariartitsinermut neqeroorutigineqarsinnaasut amerlissapput, taama takorloorpaat. Aningaasarsiornermut kommunitsinni imaluunniit nunatsinni tamarmik isigalugu qanoq takorloorpisiuk iluaqutaatiginissaa? Tassa siullermik immaqa eqqarsaatigalugu illoqarfipput, Sisimiut Kangerlussuarlu eqqarsaatigissagaanni, Sisimiuni inuit 5500-iinnaavugut, taavalu inuit taakkuinnaatilluta aningaasanik amerlanerusunik pilersitsinissarput killeqartorujussuuvoq. Taamaattumik aningaasarsiorneq annertusassagutsigu pisariaqartipparput illoqarfitta kommunitta avataaninngaanniit inuit maanga tikitsinnissaat aningaasaatiminnik maanga atuiartortillugit. Assersuutigiinnarlugu inuit amerlanerusut tikittalerpata, neriniartarfiit inoqarnerulissapput, caféet inoqarnerulissapput, unnuisarfiit inoqarnerulissapput, soorunami taakkua aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsilerunik kommunitsinnut innuttaasunullu tamanut iluaqutaasussaavoq. Ila inuit taakkuinnaatilluta immaqa assersuutigiinnarlugu neriniartarfiit ulluinnarni inoqarujussuartanngillat, taamaalillutik inoqarnerulissapput. Taavalu eqeersimaarnerulissaagut, taavalu pisoqarfiugaangat illoqarfik imaluunniit kommuni taava najugarissallugu nuannernerulertarpoq, tassami ineriartortoqanngippat taava assigiinnarpaa sinerissatsinni illoqarfiit allat ammut ingerlasut nakkaakkiartorlutik, taamaattoqarnissaalu soorunami pilerinanngitsorujussuuvoq. Aap, aalisarneq soorunami pingaarnerpaamik inuussutissarsiutigivarput, kisianni ukiuni kingullerni marlunni takoreerparput saarullinniarneq qanoq ajortigisumik inissisimasoq, ila 2017-iminngaanniit 18-imut aalisartut saarullinnik isertittagaat 20 millioninik nalikinnerulerput. Tassa imatut isumaqarpoq kaasarfiininngaanniit 20 millionit amigaatigineqarput, taamaattumik aalisarnerup saniatigut allanik aamma isaatitsiffiusinnaasunik peqartariaqarpugut. Aqqusernup sananeqalernerani pilersaarutit ataatsimiititsinissani innuttaasunik saqqummiunneqarmata tassani oqaatigivarsi siullermik Kangerluarsuk Tulliup qinnguani taanna killeqarallassasoq. Maannakkumut erseqqissikannerarpa taassuma kingornatigut qaqugukkut illoqarfiup tungaanut naaneqarsinnaassasoq aqqusinissaq taanna? Aap, tassa etape 2-mi taanna taasagarput, ila Kangerluarsuk Tulliarminngaanniit Sisimiunut apuunnissaa massakkut Rambøllikkut suliarivaat, neriuppugut uuma qaammatip naannginnerani Naalakkersuisoqarfimmut tunniussinnaassallutigu, taava tassa Naalakkersuisut paasissavagut qanoq oqariartuuteqassanersut. Tassa isumalluaraluarpugut iluatsissasoq imeqarfik saneqqullugu. Imeqarfik aporfiujuartoq, aporfiuinnassappammi ilaatigut aamma isummersortoqaraluarpoq imaluunniit eqqarsaatigisortoqaraluarpoq soorlu kangiatungaa, ja, avannaatungaatigoorlugu Mittarfiup qaatigut ujarteriartortussanngorlugu aqquteqarsinnaanera tamakkua naluara qanoq eqqarsaatersuutigineqartiginersut. Sapaatip akunnera tulliani kommunalbestyrelsimi ataatsimiilerutta ilaasortat ilaata siunnersuutiginikuuaa imeqarfiup allamut nuunneqarsinnaaneranik Naalakkersuisut misissuineqarnissaannik peqquneqassasut, kisianni tassa paasivarput ukiut siuliini misissuisoqareernikuusimavoq suleqatigiissitani assigiinngitsuni peqataaffigineqartunik ilaatigut Nukissiorfinninngaanniit, taavalu tassani rapportini takuneqarsinnaapput imeqarfik allamut nuussagaluaruni qanoq akeqassanersut, assersuutigiinnarlugu tappikunga avannaatungaanut imeqarfik nuussagaluarpat, eqqaamanngilara qanoq akeqarnersoq, aningaasarpapilorujussuupput, kisianni imeqarfik nuunngikkaluarlugu aamma aqqusineq avannaqquutissagutsigu taava Kangerluarsuk Tullermi aamma ikaartarfiliortariaqassaagut, taannalu aamma 100 millionit tungaanut qaavatigut aningaasartuutaanerusussaavoq, taamaattumik takoqqaalaartigu imeqarfik Naalakkersuisuni qanoq oqaaseqarfigineqassanersoq. Som ATV-nut aqqusinniassap Kangerluarsuup Tulliup qinnguanut killiinnartussaammat Bo Lings aperaara qanoq isumaqarfigineraa. I bunden af Kangerluarsuk Tulleq. Det er selvfølgelig problematisk, at den ikke kommer hele vejen til Sisimiut i første omgang. Isumaqarpunga aallaqqaammut ajornartorsiutaasinnaasoq, Maliullu oqaatigisaatut avatangiisinut tunngasuni misissuinerit ingerlanneqarput imeqarfiup avataatigut assartuilluni ingerlavissaasinnaasumik periarfissaqarnersoq paasiniarlugu. Tassa Kangerluarsuk Tullermiit Sisimiut tungaannut 17 kilometerit missaanniittut eqqarsaatigalugit. Nunarsuarmi nunat allat qiviarutsigit, soorlu Sverige Norgelu qiviarutsigit, imeqarfiit ungaqqullugit assartuinermut ingerlaveqarput, taamaattorli arlaatigut pisoqarsinnaaneranut upalungaarsimanermut piareersimatitaqarlutik, soorlu ajutoortoqassagaluarpat tamakku iliuuseqarfiginissaannut piareersimapput, inooqataaffigaat ajunngitsumillu ingerlavoq, soorunamilu aamma maani ajunngitsumik ingerlasinnaavoq. Misissuisut aamma Naalakkersuisut peqatigalugit 17 kilometerinut sinneruttunut aaqqiissutissaq naleqquttoq nassaariniaannartussaavarput. Vi skal bare sammen med Rambøll, sammen med Naalakkersuisut, finde den rigtige model, der passer til de sidste 17 kilometer. Mener du, at man sagtens kan lave den Bo Lings aperaara maannakkut imeqarfiusoq atorunnaarsinngikkaluarlugu Kangerluarsuk Tullermiit Sisimiut tungaannut aqqusinniortoqarsinnaanersoq. Det mener jeg bestemt, ja. Det gør man andre steder i verden, så hvorfor skulle man ikke kunne gøre det her også? Taamak isumaqarpunga, nunani allani taamaaliortarput, sooq maani taamaaliorsinnaanngilagut? Sverige Norgelu assersuutigiinnarutsigit imeqarfiit killeqarfiisa ungataasigut motorvejeqarput, taamaammat taamaaliortoqarsinnaavoq. Så selvfølgelig kan det lade sig gøre. Bo Lings oqarpoq. Malik, Bo oqarnera tassa imeqarfik nuunngikkaluarlugu Sverige Norgekkunni iliuuseqarsimanerattut ajornassagunanngikkaluarpoq. Sillimaniarnermut tunngasut tamakkua atuutsilerlugit aqqut kingulliit taanna immaqa sananeqarsinnaassagaluartoq. Qanoq illit nammineq imaluunniit kommunalbestyrelsi neriuppa taanna siunnerfigineqassasoq imeqarfitta immaqa eqqaatigoorlugu imaluunniit allarluinnakkut sorleq kissaatiginartinnerugaluarpisiuk? Soorunami kissaatiginerpaarput taanna pilersaarutit malillugu imeqarfik saneqqullugu aqqusineq ingerlanissaa, taamaattumik aamma etape 2 massakkut suliaralugu ingerlanneqarpoq neriutigalutigulu iluatsissasoq. Tassa aqqusinersuaq katillugu 500-600 millioner akeqartussatut naatsorsorneqarnikuuvoq ila, taamaattumik aningaasalluunniit taakkua suli pissarsiarinatigit piviusorsiortutut isiginngilara, allaqqullugu aningaasat suli amerlanerusunik akisunerungaatsiartumik aningaasartuuteqarfiusussamik massakkut ujarlernissarput, nalullutigu ilumut itigartitaavinnerluta uani. Qaqugu ATV-p aqqutaa ingerlavigineqarsinnaanngussava? Tassa neriuppugut aasaru sanallugu aallartissinnaanngussagipput, taava tassa kingusinnerpaamik ukiut marluk qaangiuppata neriuppugut ATV-erluta cykelerlutalu Kangerlussualiarsinnaanngussasugut aasakkut. Aqqutigalugu tassa takusassarsiorfigaarsi misissuataarlugulu. Kingumut qiviaqqilaaruk taanna angalasimanersi taavalu naammassinissaanut taamanikkut takorluugaanni aqqutiginerani takusassarsiorfiginerani misigisat taatsiareerpatit isikkivissuit pinngortitaq kusanartoq, avatangiisit kusanartut. Suunukua eqqaamanartut? Pinngortitap Pinnissusersua, kusanassusersua, isikkiviup torralluinnaqqissaartumik inissisimanera tassa taakku puigunaannerpaapput. Taamaattumik tassa angalanitsinni pikkusungaarama tassa oqarpunga uumatillunga misigisariaqarpara aqqusineq taassuma piviusunngortinnera. Bo, aamma illit taama oqarsinnaavit? Suu. Det bliver en økonomisk gevinst, ikke bare for Qeqqata Kommune, det bliver en økonomisk gevinst for Grønland. Aningaasarsiornermut iluaqutaassaaq Qeqqata Kommunianuinnaanngitsoq, Kalaallit Nunaannulli tamarmut, Kalaallit Nunaanni takornariartitsinermut, Qeqqata Kommuniani innuttaasunut, Kalaallit Nunaannilu innuttaasunut, aqqusinissamilu tassani ingerlajumaartussanut iluaqutaassaaq, Bo Lings oqarpoq. For turismen i Grønland, og det bliver en gevinst for borgerne i Qeqqata Kommune at kunne komme ind og se det her, for turisterne og for alle andre borgere i Grønland, som vælger at tage den tur. Pinngortitaq kalaallisut oqaaseqalaarlutit oqaaseqarfigissagukku. Qanoq oqaasertallaassagaluarpiuk? Tassa. Tassa qanoq oqassaanga? Kusanaq. Tassa. Taanna. Alutornaq. Suu. Taamaalilluta aamma aqqusineqalerneratigut ila soorlu makkua timersortartuunngitsut, pitsorippallaanngitsut, taamaalillutik isikkivissuaq pikkunartoq, kingusinnerusukkut biilerlutik, busserlutik, ATV-erlutik misigisinnaanngussavaat, misigisaq tupinnartoq, pikkunartoq. Qutsavigaassi borgmesteri Malik Berthelsen aammalu takornariartitsinermi ingerlataqartartoq Siriusiminngaanniit Bo Lings, qujanaq takkussinnaagassi. Ilissilu. Uattaaq qujavugut. Aallakaatitsinerlu tamaanga naasinnaanngorparput. Sisimiut TV lokalimi aallakaatitsisarpoq sisamanngornikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit, taavalu aallakaatitaq allallu toqqorsivimmeersut ilanngullugit tallimanngornermi ullaaq qulingiluat tungaanut isiginnaarneqarsinnaapput. Nutaamillu immiussat kingornatigut YouTube-imut ikkunneqartarput. Qujanaq isiginnaaravit.